Arfinilinnik ukiulik Manumina Dronning Ingridip napparsimmavissuani nalinginnaasumik suliaritereernermi kingorna toquvoq. Akisussaaffimmillu tigusisoqarnissaa anguniarlugu nipaatsamik akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Tuppallernaqaaq inuppassuit isumaqataasimammata tapersersuillutik. Uagutsinnut assut isumaqarpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Manumina arfinilinnik ukioqarluni Dronning Ingridip napparsimmavissuani nalinginnaasumik suliaritereernermi kingorna toquvoq. Ataataasup akisussaaffimmik tigusisoqarnissaa pillugu ullormi toqquviani akerliussutsimik takutitsivoq. Manuminap angajoqqaavinut misiginneqataanertik nipaatsumik akerliussutsimik takutitsinermi takutippaat. Ulloq ullaarnganiit misigissutsikkut sakkortusoq ataataasoq oqaluttuarpoq. Ullaarli iterama soorunami eqqarsaatit panitsinniippoq. Taamanikkut ukiut pingasut qaangiummata soorunami misigisaq ajorluinnartuummat allaanngilaq uteqqittoq. Taamatut misigisimavunga ullaarli. Soormita akerliussutsimik takutitseqataajartorpit? Soorunami misiginneqataanarami ilaa. Frederik Olsenip nipaatsumik akerliussutsimik takutitsineranut inuit arlallit najuupput aamma politikerit. Tuppallernaqaaq inuppassuit isumaqataasimammata tapersersuillutik. Uagutsinnut assut isumaqarpoq. Manumina ukiut pingasut matuma siornatigut neqaajartippoq. Nakorsarlu Manuminap sorluata iluani naaneri ilanngullugit peerniarlugit taamani aalajangerpoq. Tassanilu Manuminap angajoqqaavi akuersitinneqanngillat. Paniat suliaritereerluni ullualuit qaangiunneranni aammik merialermat angajoqqaavi napparsimmavimmut ikioqqullutik saaffiginnittarsimagaluarput kinguneqanngitsumilli. Ullullu sisamat qaangiummata Manumina toquvoq. Manuminamut suliaq una ilinnut qanoq isumaqarpa? Soorunami aamma sakkortuvoq. Ilaa ernutaqarpunga uanga aamma taamaanngitsuunngisumik niviarsiaqqamik aamma soorlu assut attortinnartorujorujuuvoq taamaattut, imaattorlugit, paasillugu susoqarsimanersoq. Ukiut pingasut qaangiuttut akisussaaffimmik tigusisoqarumanngitsoq ataataasoq isumaqarpoq, taamaattumillu akerliussutsimik takutitsivoq. Susoqarneq ajormat taava aamma suli akisussaaffimmik tigusisoqarnikuunngimmat. Taamaattumik aalajangersimavarput arlaannik qisuariartoqarnissaa oqartussaninngaanniit. Suliaq naammassineqareersoq suliamullu atatillugu allanik oqaaseqarsinnaanatik Nunatsinni Nakorsaaneqarfiup ilisimatitsissutigaa. Meeravissianngortitaasimasut inatsisitigullu ataataqanngitsut pillugit nalunaarusiortoqartussanngorpoq. Tamanna danskit naalakkersuisunngortut suliaasa ilaattut isumaqatigiissutigineqarmat pineqartunut nuannaajallatsitsivoq. Claus Frederiksen inatsisitigut ataataqanngitsut ilagaat. Inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit misissuisoqarlunilu nalunaarusiortoqartussanngornera taassuma ajoriffissaqartinngilaa. Naak qallunaat nunaanni innuttaasutut inissisimagaluarluta qallunaat allat nalingalugit. Sooq taama immikkoortinneqarsimasugut qulaajarneqassappat? Taanna siunertarineqarpat ajorinngilara nammineq uanga. Margrethe Johansen 1951-imi meeravissianngortitaasimasoq aamma nuannaajallappoq. Jeg er glad for Suliakkiissutigut maluginiarneqarsimammata nuannaarutigaara. Naalagaaffeqatigiinnermi pisimasut nuanninngitsut pillugit nalunaarusiortoqarnissaa danskit naalakkersuisunngortut suliniutiginiagaasa ippassaq saqqummiunneqarneranni ilaammat Folketingimut ilaasortap nunatsinneersup qisuariarfigaa. Inatsisitigut ataataqanngitsut meeravissianngortinneqarsimasullu piffissaatillugu utoqqatserfigineqanngillat. Tamanna iliuuseqarfigineqartariaqalermat sulissutigineqarnerata sukaterneqarnissaa isiginiarsimavarput. Tamannalu pillugu pitsaasunik isumaqatigiissuteqarpugut. Meeravissianngortitaasimasut inatsisitigullu ataataqanngitsut pillugit eqqartuussivikkut suliassanngortitsisoqareerpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut Østre Landsretimut suliassanngortitsinerat ukioq manna oktobarip qaammataani suliarineqarluni aallartinneqartussaavoq. Tassa piumasaqaatigivarput qallunaat naalagaaffiata uagutsinnik immikkoortitsilluni iliuuserisimasaa eqqunngitsuusoq, naqissuserneqassasoq. Taamaalillunilu aamma utoqqatsertoqarluni. Meeravissianngortitaasimasut danskit naalagaaffiat 2024-mi eqqartuussivilersuiniarlugu aamma tunniussaqarasimapput. Suliarli suli maanna aalajangiiffigineqanngilaq. Der sker ikke rigtig noget. Susoqanngilaq. Nuannaarutissaavoq-li tamanna maanna maluginiarneqarmat. Danskit naalagaaffiannut eqqartuussivikkut suliassanngortitsisut utoqqatserfigineqarnissartik aningaasatigullu taarsiiffigineqarnissartik piumasaqaatigereerpaat. Taamaammat danskit naalakkersuisortaavisa nalunaarusiorniarnerat sulianut ingerlareersunut kinguarsaataasanngitsoq Claus Frederiksenip neriuutigaa. Tassami eqqartuussivimmut angutereerpoq suliaq. Taamaattumik naatsorsuutiginngilluinnarpara aamma kissaatiginngilluinnarpara akornusiissasoq suliamut. Meeravissianngortitaasimasut 250.000 koruuninik inatsisitigullu ataataqanngitsut 125.000 koruuninik taarsiiffigineqarusupput. Kalaallit Nunaanni Politiit suliaasa affangajaat siorna unitsiinnarneqarsimapput. Folketingimut ilaasortap Naaja Horneh Danielsenip misissuisoqarnissaa kissaatigaa. Til den sidste blev fundet, det er 18.30. Misissuinerit nutaat takutippaat Danmarkimi politiit suliaasa ilaat misissuiffigilluarneqaqqaaratik matuneqartarsimaneri. Tamanna Folketingimi ilaasortap qisuariarfigaa nunatsinnilu politiit suliaat misissuiffigineqarnissaanik kissaateqarluni. Jeg har en bekymring, alvorlig bekymring for, at det samme, som der er foregået i Danmark. Danmarkimitut tamaani assinganik pisoqartarnersoq ernummatigaara. Politiini suliat amerlasuut unitsiinnartarneranut takussutissaqarpoq. Kisianni naluara Kalaallit Nunaannimi taamaattoqarnersoq misissuisoqarnikuunngilaq. Naalagaaffiup kukkunersiuisoqarfiata politiit sulianik unitsiinnarneqartuni qanoq suliaqartarsimanerannik nalunaarusiat marluk maajimi saqqummiutereeraalu taamatut isumakuluuteqarpoq. Inunnut navianartorsiortitsilluni pinerlunnerit pillugit nalunaarusiaq kiisalu aningaasatigut pinerlunnerit pillugit nalunaarusiaq. Nalunaarusiat suliat politiinit paasiniarneqarlutik naammassineqarsinnaagaluartut naammassinngisaannarneqartarsimanerannik ersertitsivoq. Misissuinermi Kalaallit Nunaat Savalimmiullu ilanngunneqanngillat. Naaja H. Nathanielsenilli oqarnera naapertorlugu tamanna piaarnerpaamik misissorneqartariaqarpoq. Men lige nu fægter jeg jo i blinde. Jeg har bare en ægte bekymring for det her. Kalaallit Nunaanni tamanna misissorneqannginnera pissutigalugu taamaattoqarneranut maannakkorpiaq takussutissaqanngilanga. Kisianni kisitsisit taakkua sunik tunngaveqarnersut ernummatigaara. Politiit 2025-mi sulianit 631 unnerluussissuteqarfiusut unitsippaat. Tamanna Naaja H. Nathanielsenip ernumanartoqartippaa. Men i andre dele af riget, en anden del af riget har fundet ud af, Naalagaaffeqatigiinnerup iluani sumiiffinni allani suliat eqqortumik aallartinneqanngikkaangata unitsinneqartarnerat paasineqarpoq. Suliarinnittussaqarneq innuttaasunit pisumillu pingaarnerutinneqartarluni. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani naligiimmik pisoqarnissaa Naaja H. Nathanielsen isumaqarpoq. Taamaattumillu nunatsinni politiit suliaannut tunngasut misissorlugit aallartinneqapallannissaat kissaatigalugu. Danmark er nødt til at påtage sig det ansvar, de har sagt, de Danmarkip Kalaallit Nunaannut akisussaaffik nammineq taamaaliorumanermisulli tigusariaqarpaa. Misissuinerit ingerlaannaq suliarineqarsinnaannginnissaannut utoqqatsissutissaqartoqarsorinngilara. Naalagaaffiup eqqartuussisorisui nakkutilliilluni misissuinissamik aallartitsilersut Danmarkimi inatsiseqarnermut ministereqarfiup ilisimatitsissutigaa. Misissuinerlu aasap ingerlanerani naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ministeriunertut pingajussaanik ingerlaqqittoq Mette Frederiksenip naalakkersuisoqatigiinnik pilersitsereersorlu ministerinngortut ullumi ilisaritinneqarput. Danmarkimi naalakkersuisunngortut 21 anillammata nuannaarutigineqaqaat. Naalakkersuisunngortuni arnat aqqanillit naalakkersuisunngormata Danmarkip oqaluttuarisaanerani arnat amerlanerussuteqartut naalakkersuisunngorput. Lars Løkke Rasmussen nunanut allanut ministeriunini ingerlateqqippaa. Jeppe Bruusilu illersornissamut ministerinngorluni. Naalakkersuisoqatigiit sinneri nittartakkatsinni KNR.gl-imi paasisaqarfiginerusinnaavatit. Polar Seafood Danmark A/S tamakkiisumik Polar Seafoodsimit pigineqalerpoq. Tamanna pivoq Islandimi aalisarnermik ingerlatseqatigiiffissuup Brim hf-ip piginneqataassutsini 50 procentiusoq Polar Seafoodsimut tunimmagu. Piginneqataaffiup pisiarinera 925 millionit koruuninit naleqartoq nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiap allaaseraa. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu nunatsinniit piginnittut suliffeqarfissuup ineriartornissaanut kissaateqarneq pisariinnerusumillu suleriuseqarnissartik aalajangiinerminnut tunngaviusoq Polar Seafood tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Air Greenlandip Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata ICC-p Kalaallit Nunaanni immikkoortortaqarfia suleqatigilerpaa. Kalaallit ICC-p Iqalunni ukioq manna 2026-mi ataatsimeersuariaqataanissaanut periarfissillugit Air Greenland tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Aallartitat Nuummi katersuullutik Iqalunnut siumut utimullu angalanissaat pillugu Air Greenlandimi pisortaaneq Jakob Nitter Sørensen ICC-llu siulittaasua Sara Olsvig assammillutik isumaqatigiipput. Taamaalilluni Air Greenland timmisartua Dash 8 atorlugu Nuup Iqaluillu akornanni juulip ulluisa 21-anni 26-annilu timmisartuussissaaq. Nunatsinni sumiiffinni nittaallillattaavoq. Ullunilu tulliuttuni sila taamaaginnassanersoq silassamik ilimasaarummi paasinarsissaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.